Bobosini. Ame Manuel. Manza Serious. Bobosini. Kawume man. Esithele eVascomini. Nga. Azela. Nokwenza yona sozoyithanda mina. Esandla zami ufuna ndiye kusiveza kule wifi. Hey. Andiyekisa, okay. I-podcast eBobosini. Yeah. Episode 4. Yes. Jekwa phezu kwabo. Wow, mandinibulise ngilithathe elithuba ndithi namkelekile kwi-podcast eBobosini. Oyale. Yaba ke ngoku we are fresh sivase ngamanzi aphuma embombosini and ngemntasekhaya ndiyaxelela eVascomini. Igama lam ke ndikusibusiso Mkhweli Fondini intwana yaseMiddle Drift eXesi eBhalaksini wasitye Fondini bye mahuqwini. Ke namhlanje ke episode 4 yawe podcast eBobosini. Kapa kuthiwa i-podcast enathikeni ewukile phakumu ke ngoku kuthiwa hayi usibusiso wenza i-podcast enathikeni kuthiwa ikuplane emkhukhwini. Hayi ke bakuthi bona kuthiwa unatsika ke umntu amatshaya kuthiwa une-podcast kurontabile. Hayi kurontabile. Zike abo ke isosi sanibulisa ke namhlanje. On a Friday. That's on a Friday. Make mine. On a Friday. 23rd, see. Okay. 23rd. Kaya ngolekhtani 25. Namhlanje. Sinemali. Sinemali sonke. Finity this year. Anandi. Igama lami uMandisi wakamashaya. Super excited. Lobe mibe wine phaphu na. That's a tea out. Masinga. That's a tea out. That's a tea out. Yabo. Okay. Yabo lothi la man. Alamchili Warren Masemula. Ya nguye ke lo. Warren ya asikho lapho ke mina uMandisi wakamachaya wena ukuthi yabona sikela inkulu kaDenishini yabona isizwe sikadambile isithando sikadambile ya mina ndingola bebhaye mamboza le PE inside the game ngani eza bases nine phakathi inside lapha faka but ke mna ke mntaka ndiligodukela ngapha kulamhlaba sengqusho because of kaloku kwezanto zakudala yayimigration alright ayo besuka phike engqusho mfethu yabona mfethu kwathu kusi otherwise when wasemtambo incubu yakho ithi mtambo bakunothiwa apha abantu bagoduke cha system is akalo bra singaxabana ugoqa nina esawahamba yalibinary ke nosikile indaba yakhe ke singalibali ughost man wethu ke nanka yasholo wakanayo usikela Fondini ka ushokalahle Fondini athi last mfethu akonisa kono last chance yimi usikela usikedete one way or another indla yakudala bafethu athi last ungasmalaki uye ke nesithetha ngayo ke namhlanje wena mntakwethu ku-podcast yethu yesine yabe ngifuna siqale ke mani kuyo njengesiqhelo yayenye njengesiko sike sithetha nababukeli sibulele no yazi intoni ndiyabawela ke ndiyinikeze ngesimakhatho iza so masiphise ngephansi. We give thanks. Give thanks. Give amathanks kuwo wonke umuntu olayikayo osubscribeayo oyenzayo yonke okomendayo mfethu yabona aba bantu bakomentayo aba bantu babeqhubayo yabo because umseko lapha sizaba nexesha loba sichaphazela apart right about now sizawuchaphazela yafuneka izinto besike zathethwa ngabanye abantu kule episode siyakuyo and also wena siyabulela. We get inansika i-comment ezi-delicious ezikuda ziyeka non-stop bani noqhubekeka non-stop isuka from there yabo so today si appreciative understand English wena xa uzoyithetha ubotsho no kaloku English no yamini sorry dangerous name English sorry okay ethamba la my poem something is about never something is about nothing I never do nothing I never do mother yabo aba kwazi yazi kodwa singezi otherwise yeah
ya mama masisolisi manje masiye kwezi comments Ngicela man banitsi mfethu uyabona kukotumelo utumelo loketso 7033 uthi yena kanjani ibrazi yabo wabeka umuntu ohlekayo ingathi kanti utumelo uhleka iFacebook ikhona lalo bobeka image ehlekayo kanti awuhleki otherwise asiphelelanga ngapho utumelo with I understand uyachazeka umnandi wabeka no love sikuthanda lokwethu kwenza abafethu siyaphila nini gents we understand ukona bathi izibende kumkanelo Tumelo silibambe imini inde zinethi zibende sazihlathumba yazi kumjita othi apha ngu-user MN3 ITEYAG uthi mna Brazil ngifuna nike ningene kwindaba yeclash ebobosi understand so kodwa manje kodwa manje clutch enzima yaba ngondihlala like isenzeka kamnike chance hayi pick up boy bawula ubaba ndakhe ndayifumana inatseka clutch enzima ndibona ke mna ngithanda ifumana ngibona kumeza yabo umeza ke ngokubhizi nalo sisi ke ngokulo sisi mosisi omkhulu umntakwethu yena usitshele uma butshela like yabo anguswethu usuthethe izinto asibambisa uyasiba uswethu ngoba angithethe amagama yabanike usibambise yapha mntakwethu ndithi wabhaqwa umntakwethu thixo yabo uhlele ninye igeza yo mfethu kulani ba ubene bobosi lingu one room ndihlamke nebhala zimanga kakhe kodwa lawa uthini haya sibadala suyenza kodwa lento yodikiti sibadala hayi kodwa nijonga skela basopha indaba yebobosi yabo ingxaki indaba yebobosi because of angadunyula nebhalika skela kwalapha akuvuthuluka kwalazi insika lebhalika le imise ibobosi insika bawuwise insika namacheli xa ifuna utradition lwasebabosini mamela kaloskela and ke ngoku uyabona umzekelo lo mntana ufika apha kutiqiwe and uyayazi kwenzeka ntoni inside uyayiqonda so ungaphandle ucinga uza okay yena uve abalandeli wayiqonda into yoba usemashabeni apha ziyaboshwa nentoni wayidlikidla uyabo yala ngenkala babaphunywa ngefestire sizilele nezindlu thixo ndinombono walonto leyo abasewarivila nina xa izophela ishow uzawarivila yedwa nathi basinokuthiwa apha sivumele ukuba sithetha amagama ndingaziyazi izinto apha because unantsika uyamkhumbululo hayi fondini deka sole kulo mntu deka ngongouzi okay siyakwindaba yeclatch ebobosini wabona mfethu zange ndayifumana ngifuna sithethi nyani yazi umuntu sorry boyijonga facial expression umuntu wayithela andithanga ukuyaphosisa kanijongile zange ndayifumana iclatch ebobosini kanikuwobutheni sola sonke ngoku yabo zange ndayifumana lawe but lawe ndiyayicinga uba yabona lawe yingozi because of ibobosini alikho safe mgudluzo mayigelelo cango elo angene phakathi okanye xa ke sasiba umzekelo mhlawumbi ke lo mntu ke wakhe ongaphakathi nalotsheni batshatile ezawuyenza idiphu thatha ngolibasa thixo uyamkhumbulautake sasinoba ubereni wayeselele yabo impahla emfutshane amethu kusela yayisithi xa itechnisha ndakufikela ekuseni mnganam nalo mntu wakho ophelele ngecingo liyajike ndiyakuthenga ipulithe petrol ikraundi ibona umbono so ingxaki yabo sayifumana sorry ke balong user sorry ke user mntakwethu because asifuni mlandi uthi sibe nondimbiwe apha uthi naleyo ganga mathonsi bhuti umke iweather igrand ijika imozulu inethe awushiyanga ntu icinge ithonsi kwekwe okay umntana mbezama ukuthi yi-typing error khonix
ucinge ithonsi kwekwe liphezu kwebhedi wena usespan or away elaxesha because wena sebhayike xa sithi nyani ayinamaqiniso ifana nathi bafethu iwali uyakho Yabo. wena awusishumani nanto endifuna ukubuza kule nithethayo bajola ni undimpiwe masithi unerumko wabo sisesela abazali kaloku mfethu efondeni makashiyi umntu unozala erumini once umntu asipande umntu ongutata lo umdala bapho mafunza abanineke boy ukorapti lo mntu awujoli ndiye ngayifumana le week bangela kwenye indawo awujoli nonsense yabo so ke ngoku ndibhalela le ndawo nam yabo fumaseke ibhedi yam khona laa nto yokutshintsha ibhedi mani utshintshatshintsha Sure. ulibale uba uyitshintshe wayibeka kweli cala kukhwela thonsi yabo wena ukhumbula hayi mani wena awunathonsi wena jonga makwenzeka ntoni wena ungakulingi jonga kwenzeka ntoni kum iza kuthi xa kunetha ufone baby kuyanetha asuka inengoku le nengoku le minyaka mingaphi isitori sama baba bendithini khona ubalisa apha mntana nami lokuba ngabani uyaphangela uyayazi le nto athetha ngayo ibe ke siyayazi sesibani kuyanetha uyabo xa ndikhumbula elathonsi lidirect mhlawumbi nasemqamelweni kanye into yes and ke indaba yonetha ithonsi libetha lithi spread kunuka mntana nami uyabo uthi ubuya ufuna ulala ufuna upha usuku umanzi uphangela ke mhlawumbi usuku night uyayibona loo nto leyo udizinto funeka ngiqale zome eyawulala ngezikipa nangezombane eqhubanisa manje lo mntu asidala wena mani yasidala masuka yasuka awutshona bisilingi grand yasidala lo mntu akuthanda babi uthanda avo yoyo yokothini awu hayi manager ifowuni sorry sibe nomzwila apha sibe nomzwila otherwise le nto elele yabona yazi hey bekungandingangena kunani kodwa ke size kumzwila uthi mzamadoda mzwa 1289 uthi yena wakhe wangenelwa ngamanzi emvule bobusini ulele lentombi iqala lokufika kuwe wena hayi andifuna ukuzisa nobhayi awazinto efonini ungekahlelwa ile into masithi umzekelo ukubona zikhona zamvula masithi wena ilisi so you understand usencochoyini thina ke yabona mina phambi kuseflorini you understand zikhona masezamvula yasebhayisi bazi ba too much you understand amathonsi ewe mhlawumbe wancibile ku right but ingxaki yoku le ndawo ume kuyo mhlawumbe amanzi aye ajobozele whereas yabona mna ndizoxoxa yabo ndiyayazi le nto ayithethayo lo you understand ndiyayazi le nto xa ke ngoku uyafikela ntoni kuyihlanya you understand because thina sizelwe sigula thina ukugula sikufunanga ncwadini sizelwe sihlanya sasiyihleka loo nto leyo nalo mntana andifuna ukusibiza amagama mntana womntu nkosi yam uyabona otherwise sasiyihleka uba ke sisayihleka ungake because awumazi ayinguhama nethu nobathembu yeyi nangobiza amagama nkosi yam wena Thixo wena xabanisa uyabona so umzwela le nto lena ayithethayo nendiyaziyo yana set because yabona ndasekhaya like kule ndawo ekuyo i-level grounds sharp ne but ingxaki ngamanzi awasuka around the area le yamntu so xa emaninzi xa ethu much amanzi ayajoboza ibuhlungu lawe soul ibuhlungu xa ke yabona zawuthini andifuna ukuthi like bombuzo walo mjito uthi kulani bayo ba hayi qala ufika so wayiqala ufika lo mntu jonga soli Makhado ibuhlungu le wemveti because lo mntu umzekelo ne like yayazi into ye-first impressions you understand mfethu zibalulekile ezazinto uyafika lo mntu imvula inetha namhlanje ngala xesha inetwork ibengasebenzi unantsike bengasebenzi uVodacom no-Cell C no-MTN bendisebenza unantsike ubantu sim card ezi sim cards zalapha eKamasipala you understand bekunjalo ke ngela xesha otherwise ibuhlungu but ke ku-right to accept because kukho into so le ndifuna uyigxininisa ezi corrections
waslice ngoku usenayo chance uphinda uyicorrect. You understand? Ndamphinda nambiza kunetha ke ngoku yabona imvula isekho too much kuyanetha iza zobona khoma ingabi ngayi ingabi ngathi kanti ngiyavula le iza wazoyibona like nice like yenzeka nice like ayenzeki ngalamini yokuqala sure Galele, check the weather, first impression, check the weather. You are like when you do check the weather, but ke seshba azange ikelenzeke lo party man. Ngoba ngalamini yokuqala. So it is enzeka noba yenzeke ngelo mini, senikwazi explain. Kodwa ke wena makuthi understand i-weather. Zimeko eziyabona ekufuneka sihlale siyazi baziyenzeka. Ngawo kulomzuzu singakhange sibe sisokolisana nonkulunkulu nokwestana nexesha lechaba. I think abantu basekhaya sibafundile comments enough asasina kuyibhaka ibhasi so yokumtsameza otherwise ingozi kulelene man because ile xesha leni ngifuna ithetha ke ngoku ngifuna ke uze ne highlight of the week izawuzane yami mfethu hey qala kalo izana asifulele mntana masifulela so just to study with a bang hey it's not a bang ne but it's a no but still highlight sense solely I think highlight kwezi zethu ba asicompare apha izanayo mntana msawaba the highlight it might not be positive like ingabe ngidwini yabo so singohloka izanayo mntana but ke ndirojiwe kule week phela ndoni asithe ngathi uyazi uthe ngathi bayazi sisho sethu vethu uyabona ndio ndiseshowini umntakwethu apha eSouth Point Joe la okay ndibisesa okay ya now ke ngoku sikodekwecho papa umabuda kuvasile ke nqonda hayi mabesicruise la nguwe into ungadlala xa unjongile ungaphila umntakwethu sesipani ke ngela xesha yena uzophuma banana ekhaya yabo isafika ubigqithe ngami le londo na uBarix ngiyageza nilo hola yo so ke ngoku fethu ndiphume apha sengifike ngoku impahla zami nempahla zakhe zotshintsha kuze bese sipani so ndiphume ndiyonanzi isiphi siplaniwe yabo uBetways uluke siplaniwe wena mfethu iza so nawo makasise kuye ngokukhethekileyo thathesa boy thathesa sukakhana manje tani wena manje game bafeshini game sali ke ngoku ndiphume ndiye phand phethe ifoni yabo ndiphethe nalobhaka unezinto yami ndicofe ndilindele Uber masicofe ifoni yami apha cofe ifoni ukuthi gqi amajita ayi2 and yazibona ngamaphamzo okay very delicious sodalo Spikeos ayambona Spikeos umbona ngewoko Spikeos ngoba mna ndiqonda manje inqondo yami inqondo yami amasetwesi apha and ndiyaziwa yabo like ayilwisile yabo ndiyawazi yabo mkhaya so lenzeke apha kuthi le wethu chief ndipha kuthi nje phana sepointini uyadlala apha xa uzofika kule kholena amaviri musibala le senzo zasiyaphilisana namazita ngapha nawo ayaphila ukuthi kanjambela wefoni yami so and ke mna ndikhandi cofa yabo bambela wende cofa ubhaka ungapha so afika nomashita omnye wazomapha omnye wazomapha ndibambile andikwazi yabo xa nojonge ebusweni phamzolishis sudala aqonda zathi sizathetha kamani mfethu sengale we thuka namba sizondrobe yakunqondo sizondrobe ubona ezawenza koPopai okay ake avuka ama-Afrika andawabonisa bavu ngabuza kuze pulazi ndithinge mundi Thixo sendihleli mati yabuzitsaba amangenyawo yabuza so ndinesilipeki cool chief ethu ngadana ndathi ndizengale we sure zathi zaphendula Springbok boy ayayibona ke sake sothuka nazo sethuksela phethe lapha kanendoni endisasiphethe ezweni phela nescore apha esandleni so kusozithathile ke ngoku endiyibona uyasikhabarisha space yabe bamba lo bhaka hayi ke ndaphunqula lapha ndabe sekulahleka nalena ntsika phethe score ifone isesesandleni hayi ke ndibani ke ndikusprinter akhe ke mna ungadlali ungadlali amka lo bhaka itika pha Sungaba manje. Yabaleka na speed phone thekha ndi speed nabaleka naqonde imani ama namajita ngiquthele anyway siyo performa lento le. Asibeke ispeed. Akuthiwa noma izinto ezihamba yikithi 10 meters away. Ngiyabuyela umva phone. Xa ngibuyela umva eqhabula le yakhupha inansika. Christ. Yabe ngiphethe sesikona ngibusela ngesiyeza nyanda aqonde man. So risk up understand I don't come direction ngasepointini xa ngifika sebujine chef uzime ngemoto zakhwela imoto emhlobo sekugumbulo binjani ngiyayibona nto leyo so upolo
emhlophe Gone. ezingenanqenzu hayi ntoni Sindini phone yami. yima kame Ngilapha ningumlomo. Kodwa ndisindini. abukeli esinwana sasifumana asone ngithi kame mani phophisa yima wena mani sengizothi yazi soni zawuthini mani 11 ye-crime buras like xa semthembenyani apha eqebze mani isusi ibhisto ngoku kakhulu akupholeki sawupholaphi Ngexesha ndizijongile sawupholaphi sawuphilaphi Siya-analyze manje asibona nozilambile. Enzayifuna manje like zinroba nyani ziqhubile zitshintshile like siya-acta mosithini. Aziyesonacheka ubeze nikhuphela nyani zifuna nyani qha ndibalekile. yabona usindile masitengosi kubawo ke nokusindile so leyalo nto leyo masibulele loo nto leyo because ndizawuthina if ever bekukwi-variable ebinotshintsha kuyo yonke le nto yenzekileyo it would have been a different scenario ngoku you understand Elizabeth is But kuyo yonke loo nto leyo sishota ngempahla saboleka impahla kwapha eSouth Point Shemosis basinike ba-assista so ilokwe yena uenta ngempahla zami zesibani uziguqulile sa-acta kwashushu but so success in the midst of yonke loo nto leyo yambona khange njengerotsho uqoastanyani ndathi ndiya eshowini Steve andizothini iko staff zezirotsho enkulu uthixo ufuna uremove kanye into ziphambeleyo zethu uyandiunderstanda inkosini machita mashila sentshojeado sorry masingabi over excited yazi burazi ndothina le way iyafuna ukujonga kahle man ntoni imoshakaliphi burazi mfethu ininzi hey imoshakaliphi mfethu because nam eyami into endoyithetha ndithi highlight yam ukuthiwa komfethu kukho into ebikhe yenzeka sure ezithaveni zalapha ngifuna ubiza amagama sure abantu everybody is this doom kudutyulwa abantu yes for no reason hayi intoni gqeberha man mama ikade nini your life ngokuba uzibheki like awuhlali awuzithandi indoors neko yo uzaba but ke ngoku akukho ukubaleka mfethu yabo sizawuyaphi nansi into ebuhlungu so yazi eyona nto ibuhlungu ndizawuthina asikwazi ungahambi solo umzekelo masithi it might happen intoba umuve uyohlala kwelinye ikasi there will come a time or a day kuzofuneka ndize kuwe kuloo ndawo because umzekelo so nina kwizikolo mana nasesigela besifunda nabantu abahlala kwindawo ngendawo sihlobene sinemindeni ehlala kwindawo ngendawo so uzangixela uba ngoku uzawuba nzima into yoba mandiye kwenye indawo I think nendlela kwenzeka ngayo ihamba ngespeed sama-2K ntoni ama-out ebunциncini mfethu ngama-2K ashushu abetha ngentloko tham and ke ngoku iziyobisi yabona iziyobisi they play I would say mfethu yabona umzekelo indaba yoba addicted entweni uyufuna usikarela ngehanga uyambona umsebenzoba ubawela utshaya umjogile ba akathuba uyakhumbula mfethu ewe ngeke xesha besikhula yabo bezikhona ezweni bebekhona nabantu bazo yabo trend yabo sentsho bandithi na abantu bakhulu bese abantu kuthiwa ngamaginsa ngela xesha lethu fondini besiyazi uba utabalo liginsa unento zakhe asimazi noba usebenza phi yabo asazi into zabo fethu until today entwana ngokuzenza yonke noomakhulu ezihlathweni bangena kwenzeke ntoni le nto intsha yoba xa une-iPhone uyongenela yes wow ngefowuni uba une-iPhone umzekelo bekasi uyibona sowuyongenela kuthiwa ufuna i-iPhone straight akubuzwe enye into sizothatha i-iPhone so yazi ubone nawo manama baxelelwa babantu awukazi nobazi nijime martial art ngoku awume wena ngethayikhuni mani kawume mani yazi serious uthini but ngicela ubuza what happened kundaba yesport because ngela xesha lethu kuthi senzeke ezweni kukho abantu bezweni kukho abantu mfethu ababhizi balolonga abantwana understand uyabona sine-hotmans mfethu qha ingezobiza amagama ebezihlala epointini mfethu sihlala nabo bhuti kuyo that means yindawo eshushu isport yabo hotspot yakhona so ke ngoku aba bantu bebesithi besenza into zabo baya ejimini ngo-4:30 yebo and not to say yazi uthina so not to say ngizothi ukhondona wena Damza not to say ngizothi ukhondona okanye uyavuyelela lento bana ebezenza into zakho but I think mna ipoint yakho mfethu yobana kuyo yonke lonto leyo isport sidlalile indima because ikhona khona nami engikhulisayo understand there will come a time ndozindibalise lonto leyo khona yabona ebehlala pha kule ithethayo ndiyayazi mina le ndawo point mfethu ndiyazi ngoyibalisela ndiyazi ngohlala kuyo you understand ndihlala nekhotmans ezindala
ezisezintweni ebezisenza izinto yazi ayikho into mfethu emotivational njengobona umuntu ebutshintsha ubomi bakhe mfethu Yes. and ke into ebendiyithanda bengafihlisa ubra you understand unayo history uzenzile izinto back then but at the time bethengisa isigarette yeah you understand Yazi- not to say akana choice benayo ichoice yoqhubekeka bengulo muntu ebenguye but Wakhetha ukho sport akhule esidlala esithanda idisc whereas isoka besinayo Abazenzi you understand so because of ethanda idisc and mosesokeni singabantu mfethu because I would say lento ideep manje lento yababantu inzulu mana abantu babenze ziweyi ikhona lento balekisha ngayo either luthando mfethu okanye akho enye into companionship you understand because yeah Besides ukuthi i-sport singathi sport is like icaleni one sure like ifana nanto ye-concert uyabo uba ucula umzekelo lento esenzayo Uyabo. sesport thina uyabo but izandla sibhizi uyabo Still. kwecala le abantu abayiqapheli that izandla ezingekho busy ziye zibe busy wrong okanye jonga Yabo. ndicela ukuthi mna yabo ukungabikho kwamathuba ngoba abantwana mabenza izinto ezifana ne-entertainment e-sports yeah apha eBhayi thathela ngeBhayi kuba Sure. ziye zavuselela yabo okanye Wena manje sasele into zokwenza man kusoleke into zokwenza hey because Yeah. bezikhona ezawe zaphelelwa yeah how come asotsho sports nali ziphelelwa? kancalo masivuleni nantsika apha ezantsi kone boboze likana nje Hayi, yabona hayi, ye mai sunqam xa usunkabela ndiseza yabona nantsika umzwela apha ezantsi nenenzekileyo umzwela apha. umasipala ne uleqiwe umzwela yana stena ngona ntsika umasipala. pheka nento sitesobiza amagama but ukhona umfo ongenabo busi so ndifuna ntoni mna yonke le nto sayenza pha isoka izawuba neroom yayo singafundisa Ikhona lika- but yabona Buddha Ikhona zithatha likathatha uthatha lo besalolahla yini masathe leader busto nabo ngathi akanangqondo kokelahlwa ngamntana ayi It's amazing no uthatha mana uma uthatha yazi sola usenzo nje kasikabemba lapha bazingqile ezinye izinto loba ye manani ngabahoya akho thatha akho mzulana awapayala sela ingathathi lo serious lewe yabo ukukumbela Sure. nandifila ngohlobo yabo ebantwaneni kwinto yonke Mm. abantwana bayinto abayiboniswa ngabazali yabo yes ebekwa phambi ngabazali ashule iphume ezandleni ezintwana yize kodwa Mamela nakwethu yize mntakwethu like umzekelo i-sport back in the days besiyidlala esikolweni Indeed. asidlali iswathini sport esikolweni ngoku Ukho isikolo asifuna yes, usidlala sigeyilo ayikho loo nto leyo yeah ungathi abantwana abafuna udlala abadlaliswa azikhutshwa imali kubekwe apha kuthiwa nasi jonga nasi sibesi sibesi bani busy thinti nasi Because isikolo hey, apha hey, ngoku hey, zikhule hey. inantsika amabalini nento kuyathiwana fethu and abantwana baba nanto yobhizi ngayo umzekelo ubungumntana ongayiyo nayo esecaweni awubikho nayo ngexesha lesession yo-acta awubi nayo ixesha lesport awunayo nodlala nechess awunayo group yakho right upliftayo because anze qoba thina uzoba negroup yakho ekudibanisa nendalo iza so because jonga wena sibusiso mfethu kwisigele yabona mfethu sesinye sesikolo andizochaza uba bathini Yeah. ndifuna uba bathi kwesinye sesikolo isport sasikhona yabo ngela xesha lethu sure yabo but kuthethe ngoku kusondele exesha eli mandithi round about 2019 unyuka Okay. uzotsho ngoku isport saphela pam kwasasikolo and pay mind saphela pam as umuntu omtsha yazi umuntu omtsha saphela kukho abantu abatsha ukho ezijimayo as umuntu omtsha eyona ndawo fethi ixesha lakho lichitha kuyo sesikolweni yalo le leyo Yes. kweza ethi uzofunda nje elona ndawo Abantwana spenda zidlala kuyo kodwa mna Uyayibona into bawukazi leyo? ndinethemba yapha ke ngoku kukho le ntwana elikhalathi yeah nantsi le ntwana istori sayo yazalelwa ecampkweyeke okay yakuthiwa ngu-18 okay yazalelwa Eighteen. into kamakenzi Yeah. into kamakenzi yambona ubukhona ke ngoku kwezaa nto nesport ne-recreation yeah Mhlawumbi ndinethemba man ndinethemba lika-18 because siyalahlekelwa ingatunayivavumpata siyazi siyalahlekelwa makesibone ke-18 kaloku siza kuwe ke nathi sine-18 ya mfondini sinethemba lokuba uzawutshintsha for Iyouth. Kaloku kaloku umntwana wesizwe xebhetyebhetye eligubhetsa leyo yabo and kaloku abantwana bayile nto bayityiswa ngabazali Sole. Ekugqibeleni, ekugqibeleni Sole yazi undiphenje umzuzu Sole I know uyabona inisi into besiya kuyo esiya kuyo hamba sitimela
pay kwabo nansi niyenzeka yazi ngizothi niyona ndibuhlungu I would say i-downside ngayo yonke leli yenzekayo yabo beat crime whatsoever i-youth gents ama-2K yasho ane-flaws zawo but ekugqibeleni if ever babantu abanonetsharishwa sizawubethakala because i-future ayisithi nathi lethi ixesha loba sibe ngabantu abakhulu lizawufika lizawudlula ekugqibeleni you understand abona abantu kumele basiyabagogosa at least thina sibe fortunate sibe nelaka ngohlobo sibe nelaka ngalo sikhulisiwe hlobo sikhule ngalo ngenceba kaThixo ngelaka ngaske inga onako kwenza sikwenze Mthandazo umnye ke ngoku uthi bawo sibele Africa because in fact into eqala ihamba ngebhandi le esportini emapoliseni ini yabo uyabona nokubambana kube yini abazali mabatitsha abantwana into eziright man so la iphelelanga because entwana ziphume ezandleni no enke ngoku continue scale ungamncama okay ndiyakuva sure awuzothi uyeke ngoku abantu kamnamutiko watu Moses pastor okay watu Moses pepeni watu Moses Jehova friendo amen wena Tommy Jehova isapha wazi Jehova wafika ukubethela umlizweni wamthuquphuka Pilato ufika uthi security Pilato Pilato Samson ndase uSamson you talk Pilato ni hobby ni onto yini kodwa ke guys ilanto leya umthandazo wethu sithi sicela nokho kwabe entertainment kwabe sport kwabe business ulutsha mayibenge yona nto iseqaleni focus into ezenzekayo esikolweni makubekho into ezenzekayo kwi-locations edibene art zonke ngibanjabona because that's what thina andifuna uxoxa guys i-gifted i-South Africa thina kakhulu but asibhaye sizawuthina siyavela simane ngovela amathuba ke abayi-1 ukubona esend message ukuba mawavuleke wento yo i-gifted by gents and yazi so lapho nibuhlungu mfe njengendoba umntu alala dabhubha umntu ephethe into sole engaphethwa ngomnye umntu because sonke sizalwa siphethe and angizokuxoxela so umzekelo umculo singawubamba sobabini but indlela endiwubambe ngayo owami umkhonto ayizofana nendlela ubambe indlela ozawubhosa ngawo wakho ayizofana nendlela yile nto ingaske umntu nomntu le nto ayinikewe yayiphiweyo asiphilise ngayo aphile naye ngayo Africa straight na yini mfethu yini mfethu iqolo kuphethe nabantu ke asibavalele ngaphandle apha kule podcast yethu yesine umuntu othiyena xehlile waziva wathi ayingani yama ndiyafuna i-souls zike zikule business sana yami ndiqalela yona izapha namashishini izapha le podcast yabo yabona umzekelo kukho sisi wena abahlelileyo babethelelekileyo kwinto yozithengisela inuka babo abaqhaqhe abasilisa imali and then ke ngoku abakwazi uba abanye kwezinye indawo babaziwe ngoba umuntu wayenze wesifilileyo yabona so for uba mawaziwe kwezinye indawo nanku injelo into esithethayo sithi ke thina ke contactana nathi dibana nathi sikwenzele advert yakho apha epodcast sikusendele iclip wena usinika i-details zentoni zebusiness yakho zeproduct yakho zento oyiqhubayo if it's a song ofuna siyipromote if it's a video anything that needs to be promoted ibe lapha siyithethe we are here for you and sizawuthetha ke of course amakhwenga se nabasa macapho mlungu siyaphinda ke thina nakweli cala lokuba uthi wena umzekelo ngokusikhawulana noDisemba bazakulusa bazawutshata bazawungcwaba bazawuthini so ke ezazilungiselela xa ufuna sikwenzele invitation yomtshato yomgidi xa ufuna sithethe kamnandi yabona kulo mngcwabo yabona ngelo sikufundele obushwari kanti ufundo lwayo obushwari sikhona sikhaba ngaba no MC just a very same time lo event yakho iphethe iSouls and also we are bookings. When we are available for bookings sizama ukuthi siyakwazi uku-emcela ishow it may be birthday party it may be na yiphi na inhlobo baby shower that is pure and beautiful sikwenzele gender reveal siyakwazi ukuperformela ke ngoku we have performances ezizethu ke our characters amarasta sempezo onobuzwe imbongi yomthonyama on stage you get it
yo hayi ke yaba ke Imodify so and you book us amplify. ke ngoku kwi-souls77@gmail.com okanye ke okanye udibane- ukontaktane nenamba mhlawumbi ke Yeah, umzekelo WhatsApp. xa uqonda uba wena hayi mayisa ndisolisa loo nto leyo ku-076 Yeah. 8832 555. Nandi. WhatsApp ke lo okanye ke u-078 620 1871 Nandi. WhatsApp zonke ke ezi details sikunika zona ngoku uzothini ngazo uzoconnect uthethe ke ba ufuna advert or you wanna book us Yabo. sikufikele mntakwethu Straight now. and make a show and make it blam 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 Yabo. Yeah, kodwa ke ngawalo mzuzu Khona kukhulume ndiceka kho into endifuna uyithetha man andinoba ndirongo na nge-toilet but ish Thobo. i-right Thina uhambe sincama sithi sithethile serious apha ucinge ngothetha itoilet. Ndifuna Bra, nje ngamfethu. imali kacimele ncama, kacimele Ngamfethu. podcast apha. ndifuna Emalelo laa apha. nto ithi irongo laa nto ithi Ntoni? abantu akho nto intle inophuma etoilet mani satswam Iza. kulaa nto uba sikhulele emakhaya ndikhulele emakhaya Okay. mosina lapha enantsikeni is the same thing apha Yeah, em yeah, yeah. Sebenza itoilet system eyi-1. so xa uye etoilet Amabala. it's very rare into yoba soloko une-toilet paper Okay. yes you i-newspaper So, yabo so at a very young age nakwasemakhaya into Yeah. yoba ndiye yeah, etoilet yeah. bendisiya nge-newspaper So ngase sifumane So indlela ngelaa xesha toilet. Ey, ile wi. bendikwazi ufumaniseka at a time xa ndisiyofunda ndinantsika ndifunda i-article Mm. qho xa ndisetoilet ndiyafunda Okay. I-article, Amaphepha. yabo. Yes, Oh, ukufunda kwam I would say partly like sendikwazi ufunda Yanceda loo nto leyo. ukuya etoilet ne-article so ndifuna abantu bangayideleli into yoba xa ungena-toilet paper Ungakhali. thatha i-newspaper uzofumana amaqondo mntanam Uyabo. ufunde mntanam because mna ngoku ndiyakwazi ukuthi flabbergasted Ela. information Hey. yakwazi ukuthi vosh nawe Awome man, wena. and abantu abaninzi bayatsho amacebo amaninzi aphuma etoilet esetoilet so buye boss itoilet is a nice place to jonga mna kule nto ithethayo wena Yeah, mfethu yeah. Advantage. sandiqala ubamba ifowuni ngesathi Advantage. ifowuni yami yabona i-Samsung ezazenzazi namaqhosha amaninzi ngathi i-keyboard like this Yeah, yakho ithi keyboard ezawi. Yeah. mnethole ndandithanda uzirikhoda yabona ndenze into ibubali yabo ndenze iikharakter eziyi-2 Sure. Okay, ubetha abaphosentate, phosentate. Hey. Uthe nizawufika apha endlini qho ngolwesithathu soloko uhleli noboyisini hayi njengokutanda mna Yabo. uyandivizithela hayi zondixela loo nto leyo Hey, kodwa nikhambe so. Sorry. ndithethe Yazi mina nginembolo Uyenza phi? Singaba. Etoilet. Singaba. Mina ndinombono, sola ndinombono ne. Kama ni-lab zethu mos apha ziphandle. Wena uphakathi uyarekhoda uyenziwe. Ndiyadlula mna. Yo. Aso. Etoilet it's like the Ah, no. beautiful ideas Advantage. ziyaphuma Advantage. Hayi advantage lesi. Yazi solo uyayithanda lento yenze lento kuba ngabana kuthi qatha. Loo nto leyo because yazi ndizawuthina abanye abantu mhlawumbe bengayideli into yokuba engekho i-toilet issue. paper mfethu. Uyayithanda loo nto leyo. Thino, hey. Yabona ujabulisa ipikoko, uyayibona ipikoko yebaleka. Yebaleka ipikoko. ndicela kwenye indaba as uba sihlala apha eWestville ke ngoku talking of itoilet Sure. wena Sure. itoilet zalapha mosu zezi Unplugged drive chairs. Ezodlala. Yabo, ezamantlani Yabo. ezi-public toilet Khona khona ne-carpentry kaloku. Mamela, eza public toilet ufike sikhona simangcwabeni nasezintontoni Yeah. so wonke umuntu unazo Yeah. so Anazo nayo. Yeah. Sifika. Andinayo. Tibiwe. Thethe nyani tibiwe. Itibiwe bilapha. Hey man, ingcani ndayibona la ndayibona sasingqesepha ya. Ko ibilapha ibime yapha ecamkwini. Ibiwe makathethe nyani. Asikho se-podcast Eh, lapha. that's what balanga bayibanayo. Sorry. Yo so ke sorry. ngoku eza toilet kuthiwa zintoni kanene Portable, portable. Kuthiwa ngamantlani Yeah. mantlani Ayikhampani le ngamantlani. Otherwise sike apha eWestville amantlani sasiye toilet thina siye emantlani Sohlala impilo amantlani ngoku. Awuzoxabana. uthahla nodayeni Sudala. Hayi bathola impilo. Yo ungadali. Ungadali. sisemantaneni thina Ungadali. sikhupha undayeni Ungadali. Yabo. Iklak nazo izanto zibhalwe. Okay, ndifuna ngoku. sibhalwe amantlani eza toilet Ndifuna ngoku Yeah. segment. bona aba be-souls usigela nosibona
Basiya tole Yabo. uyabo Eleb. kubuthahle. Ila, unda Hayi, yini. nto lahle Yabo. longo. Hayi nele. Hayi, Jonga. Umxabanisa Kusesa suka le toilet. Kusesa mayolahle longo. Eshimutoli sikadiphi. Ngifuna ngoku singene kwindaba yenkromozomo. Ngi-explain inkromozomo. Inkromozomo ke Banikeza amaqhalo mba. nesixhosa sethu Yebo. esi-upgradeweyo. Ungadlali. Yonke into bani Ungadlali. esikolweni. Into esiyibonileyo Eh. isixhosa kuthiwe siphelele kwesi caba sasibhalwe o-exekekekingqingqa. Kwakunini Kwakunini ngo. Nathi siyangenelela apha. Nomlobe wesizwe sinawo thina uyeke lokho inoka. Mamela into endizawuyenza Bona ndizawusa kasini. nekhalo lam ne. Sudlala ende umhlamnye. Umhlamnye. Ngosilothi Oh, ngosisikela. eh. Afrika ngokasikela uthi bona lesizwe Afrika. Sikalela ngosi. So wena ngasungibone licula ukuthi Madoda, icula madoda. ukuphethe. Ekamasana. Inkromozomo. Ziyaphuma. Yalenga. Yalenga. Hayi so kaloku. Mambulele usiya bale potati. Siya. Ngiyithanda into yenza apha endiyeni awuthamba. Andikho siya mna ndikusibusisa. Okay sibusisi. Yabo. Ngiyithanda le nto niyenzayo apha endiyeni awuthamba lo mtshita wakho bongani. Yabo. Yabona ni-victorize bantu nisenzele potati. Ya. Ipotati. Emzipho. Kwenzeka ntoni yo? Kaloku nibizile apha siya bathina amalungelo abantu. Mlungela ntoni? So nizathina amalungelo abantu. Mlungela ntoni? So siyipotati endiyaziyo. Ubize nje Yayiziswe man. lo teachers. Hamba apha wena. Teachers. Tamzwela. Fikile abazopoyela. Awucimele podcast apho. So, kame sana angonqena okungqena. Wena ubuyisa imali apha. Physically. Nani Physics soni. No, I can't take angone it. ngapho sekhapha Why kamera. can't you take it? Sethedo apha. Yeah. Sepaya. Okay, inkromozomo ne. Into endizawuyenza mna ndizaza neqhalo lam eli-1. Yeah. Andithi nina ndizazana qha abephulaphuli. Next So time masithi ngela Othi namhlanje. ningabizinto nina apho. awunayo lakho nawe. So ungakulinga ungasondisa Nali iqhalo ke. kutapi. Lithi. Andifuna kuwe is. Iqhalo lanamhlanje. Yeah. Bayekeni. Yeah. Basinkampule. Kuba kaloku basibhejele. Thixo. Ndifuna liqhalo ke elo. Saphela Ndifuna impendulo umntu ozawuba abaphendule. nibalithetha ukuthini. Abaphendule. Niphendule kwi-comments. Abaphendule. Niphendule iqhalo. Sorry. And uyimenshine ki-followers into but they will come at hey sizabangena. Sizobe sisendleleni siloko sibabuza. Yes, no Yeah, inkromozomo sibuze isiXhosa sibuze into. Ibothi Sisezabangena. Maboneke ndikhe nibone ke impezo. Thixo. Nibone ubhungatha amaxhozo. Yabo. Onantsika. Khona taku Ucoceko. Yabo. Ubhuti uyayalo lo leyo. Hayibo. Kanti sithi xele buya bhuti uthwele. Uthwele bhuti. Kanjini? Uthwele bhuti. Efonini. Yabona wena sithi inkosi kuwe. Kanjini? Ndingakanani Kumngani. Ya bathina baqithiqithi kum. nasendlini kakutyiwa ke. Ubungasoze uphangaleke ngokulingana nam. Ubungasoze. Wena uyaphabana wena. Bhuti. Kale Kanjini uzophangela ngokuhlabona. Bhuti uthwele ke Toni. Manzi manili vase la Toni. Nilale lo mini. So la kanjani ne Toni? Kanjini esile eli yabona wena. Hey, Gigi, I still have to educate and I'm patient and I'm hard. Kodwa ke inyama ngaphakathi yagolongo. Ngono. Wena. Akanibize nokuzuzu budazi. Wash mizuzu. Akanibize nokuzuzu. Manje la basta betesa. Ngoma kude acho marasta. Zani. Ngoma kude mude. Inyama ngaphakathi. Ndiyasinda. Zilala. Sifulaye kaka nguwe. Hayi zani marasta. Bona likhumfu yami. Khambe fruit emude mina 664 mina. Nyama ngaphakathi. Bene goed into. Azibe ndizendaba zivakali. Izani ngibopha wani. Yena chikhambe. Amani. Jano kick no buy. Ngayeke mfethu. Uthoma khanda sinoyi. Sorry. Wena botshwa ngobaba. Abana sayazi. Olava.
Hawu njena. Abasukile sekugqoba sithombe. Nje. Sengifumene ezinye izinto-ke ezimali. Yo, holy past. Shayks, what a moment. Kodwa Mara ke- ke so lesicethele mntaka mashaya. Inyathi iyashiywa ikhwandamu kodwa ke sifika kunye erenkini. Thixo. Hamba. Cela phendule. Hamba. Nyathi iyashiywa ikhwandamu kodwa Sole. zifika kunye erenkini. Andifuni sibaqine kakhulu. Elam ndawuza nalo kule veki zayo. Asibayeke ngoba lama yithi. Yeah. So mabaphendule ke ngoku bese kwenza kanjani? Bazi. You just Bazi. full. Uthi kwinkromozono. Yeah. Qhalo number 1 ngelikasibuko. Ithi. Qhalo number 2 leliyam. Bayakhumbula elalam lithi bayekeni basinkamfule. Yeah. Ngoba kaloku basibhedele. Shayks. Oh. inyathi iyashiywa ikhwandamu Sodlala. kodwa ke zifika kunye erenkini. Leyo ke ibe yinkromozono ihamba ne-soul. Sicina. Yeah. Emendweni. Atso-ke. Pekwabo. Asiye bra singayicikini ngoku. Ah man masiyenze. Masicikeni mntanamu. Masicikeni mntanamu mntanamu. Zimbi. Ngoko. Ijoga. Ayigalele. Machili Papai in an official way, guys. We thank you and we love Thank you. you. We give Oh. you all Hey guys, things. come. Yo. Jonga. Podcast. Yabona siyawezwe. Nana zami ngezi yeba. Support. Busiso nolombi. Nqanqayi nolombi. Qayiso. Bayamazi eqisi nqayiso nolombi nosigaka. Bayasizamela apha. Kanti support yena majita. Silambile ezintwana. Kunini? Kunini yenza le nto le podcast yayo? Kunini yenza podcast yayo? Bantu Dani chesa mini pizza. Isele podcast. Dani cheni yini? Kodwa nyani ni mani? Oh, please, gents. Support yenu. Uyayicela. Please, gents. Ubhuti naye Please, ukuze gents. esele ngemistake but uyayicela support Ibhuti. yenu. Yeah. Nimane nithetha. Sidala. Nimane nibonisa abanye abantu. Ideas, whatever that you want to Please, say, yes. you know. And This podcast namhlanje kule episode 4. yeah. Umlilo. Fire. Get 25 soldiers. Namhlanje besinabantwana. Kala 25 kothina hivi. Nalo mane ntoni mkodeni. Ah, gents. Isa. Susel mathi. Nandikalele zanze beyo kala bego go bigo ipigo kala eya kale bego go ipigo kala. Yeah. The podcast Bobosini episode 3 times.